Di apa bisa rapi besoknya tadi. Tuh abang sih apa? Mau makan baik belum. Waduh, buru-buru. Diam, diam, jangan bergerak, diam. Pokoknya musik penting juga statis, benih juga ya. Jangan bergerak. Ya. Oh, biar janjian ya. Kalau musik, ya. Kalau musiknya belum bunyi, ibu bergerak, nyawer. Nah, benar. Ayo, oke. Nyawer. Siap-siap ya. Siap ya. Masih gurih udah tentunya campur santan kelapa. Sayur asem anak Jakarta. Tarik terus, tarik terus. Hey. Buat makan tempat sore. Sayur sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertua, ikannya pempek sambal. Bisa berapa bisa Nah nyawer bergerak, nah nyawer, nggak mau tahu saya. Ayo nyawer, nah begitu. Ayo bergerak, ayo nya bergerak nyawer. Ayo, saya musik belum bunyi nih bergerak nyawer. Ayo, ayo. Sekap nih ya. Ayo, lanjut. Ayo. Bukannya air solusi buat abang ketawa kecil. Kecil penuh senang. Ini satu aria. Hey. Coba denger lantas coba sami model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Jangan musik dulu, jangan. Maju. Ayo. Nggak tanggung jawab nih. Siapa tanggung jawab ini? Jangan pergi. Tanggung jawab, Yang. Bidan Dadang, Bu. Bidan ada. Bu, Bidan Dadang. Bidan. Bidan Dadang. Bu, nyawer, Bu, ini Bu tanggung jawab. Bu Bidan. Enggak, perjanjian lah. Emang kagak ada orangnya. Nah, udah diamplopin. Asik abis ini ya. Bu Haji Oca. Oh berarti ini udah sampai sini aja kan diganti lagu ya. Bu Haji Oca minta kembang jatuh biar masuk. Ada lagu lagi. Yang tadi dulu. Pokoknya kalau ibu orang banyak nggak nyawer. Lagi ya, Ayo. Bukannya air solusi buat abang tidak. Makasih Bu, makasih Bu. Maaf Bu, saya mah kalau ngomong suka bener. Saya kalau ngomong gue boleh bohong Bu Bidan, bener. Ini Oh, orang, Bidan. ini suka nyelamatin orang-orang saudara-saudara Oh, bener, kita. Tanpa ada dia nggak mungkin.